Rüütli kohta ma arvan, et üks pluss on see, et näiteks oli need teised treenerid, et vabadust antakse rohkem väljakule, et ei ole niimoodi, et sa jooksed sinna, kui öeldakse, et jooksed nagu tramm mööda rööpaid, et rohkem on sellest vabadust, et võid nagu ise ka proovida ettevõtte niimoodi, et rohkem palli hoida ja mitte, et mängime pikalt ette, et vaatame, võitleme ja äkki siis jõuame kuidagi väravani, et jah, et hoiame palli ja proovime ise nagu kombineerida ja siis tulevad need väravad, et mängu ilu nagu rõhutakse ka, et mitte põhiliselt tulemuse peale. Ma arvan küll, et ilusemaks on kindlasti läinud kui siin mõned aastat tagasi, et ründavamaks ja palli hoidmist on rohkem ja kindlasti on ilusemaks läinud. Jah, ta Arma kohta võib öelda, et ma nagu vana rahu ise, et mõnele tundub küll, et et siuke võimukas treener, aga riietusruumis niimoodi on nagu rahulik, et mõnikord mõtled, et kas see ongi meie treener, aga Tarmo just on siuke rahulik ja suudab nagu rahulikult süstida mängijatesse siukest nagu süsti, et mängijad nagu suuda paneb kuidagi mängima need mängijad, mida teine treener näiteks ei suuda. Ma arvan, et iga mängija siin tunneb, et varsti juba hakkab pihta, et väiksed võibolla jalad surisevad juba, aga erilist. No ma arvan, et iga Portugali oli samamoodi, et oli ka kõva vastane ja me suutsime väga hästi mängida, et miks mitte siis, nagu öeldakse, Brasiilia ettevõttena, et kas või nulli hoida või isegi paremi mängida ja näiteks mõni värav lüüa neile. Ma arvan, et meie eesmärk on ikka üks värav lüüa, siis oleks nagu võimas, et siin oma koduväljakul brasiilistel värav lüüa, ma arvan, et see oleks juba oma ette eesmärk. Aga noh, kindlasti ma arvan, et Brasiilia hakkab siin rohkem palju hoidma ja ründama, et jah, eks täpselt siis ole näha, mis taktikaga me lähme, aga ma arvan, et me kaitsis istuma ei lähe, et kui juba Brasiilia siia toodakse, et siis on vähe neil ikka lahingkandane. Aga arengu mõttes ma arvan küll, et me oleme rohkem ründavamalt mänginud, nagu näiteks ka see Portugali mäng, et peaaegu oleks neil ära löönud üks või kaks või isegi kolm, et oleks pidanud võitma selle mängu näiteks, kui nii võib võtta, et jah, enam ei ole sellest, et kaitsis istumist mängud lõume palli ette ja jookseme, et nüüd on juba nagu suudame hoida palli ka tugevate vastaste vastu. Kui vaadate nimesi ja et siis on nagu iga vend on tegijam kui teine, et jah, viis maailmameistri tiitlik ma arvan ikka maksab ka midagi, et igaüks seda ei saavuta ja et kindlasti ta on üks maailm erilisemaid jalgpalliriikina. Jah, kindlasti see on hea võimalus, ma arvan kõikidele siin silma jääda, et eriti ka minul ja kas ma siin Eestis veel pusin, et jah, kindlasti ma ootan seda, et saaks mängida ja annan ennast parima. Ma arvan küll, et mängijad on valmis, et nagu see Portugali mäng, seda võib võtta kui nagu sissejuhatuste niimoodi Brasiilia mänguks, et seal suutsime hästi mängida, et ma arvan küll, et mängijad on küll valmis, kõik ootavad seda mängu ja midagi karta ei ole. Meeleel on kindlasti super, nagu siin Pareiko üks päev ütles, et koondise meele on super, et ta ootab iga hetk siia koondisse tulemist, et ma arvan samamoodi, et meeleel ja sisekliima on meil ikka super, et aga kindlasti jah, Brasiilia on selline, mida kõik ootavad siia ja eks nagu peamine pild selgub siis, kui nad juba kohal on ja mäng hakkab pihta, et aga jah, minu jaoks on Brasiilia nagu iga teinegi kollaste särkidega jalgpallurid ja mängivad tehnilist jalgpalli ja et ma arvan, et saab olema võimalus jalgpalli õhtu.